Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni debata dihita di minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis imana tarsurat di surat Parjolo natinongos ni Apostel Paulus tuhuria Tesalonik bidudua ayat sada tolhastu ayat walu ujahau ma dihita. Ai nang hamu alia kadongan marbinoto do dada nama gopo haroronami tu hamu. Ai dung jolo hutau kami namar porsuk dohot namar sipal di huta Pilipi songon nabinoto muna. Dapotan hiras ni roha do kami mangasahon di bata nami, lau makatahot tu hamu barita nauli nasiat di bata, nangpe gudang paraloan. Ay dada nalilu manang mangasi, manang marakal hami lau mamudai hamu. Alay songon halak akan naung tau di rohani di bata do kami, gabe hasahatan ni barita nauli songon nido huhatau kami. Dada songon akan nama buat rohani jolma naing hami tahe halumuan ni rohani debata nama nigati rohanami. Ai diboto hamudo dang dung hami marata lemes-lemes, dang dung hami marbisuk-bisuk mabuat arta debatado si tidangi disi. Dang majalai sangap hami sia jolma manang sia kamu manang sian akan na asing pe. Atik Peter bahek kami dunian marhato ngamon ala apostel ni Kristus hami. Alay basar do hami di tonga-tonga muna songon ina-ina na pauli-uli gelengna. Songonido sian sihol ni rohanami di hamu. Huhalasok kami do mangalehot tu hamu barita nauli na siat di bata. Lubi tahe. Doho matong diri nami. Ala naung huhaholongi hami hamu. Ido yang go saat ni turpuki. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adong dohata nama dok songonon. Semakin dibabat, semakin merambat. Molo buku ni Eporus Emeritus, padita Dr. Darwin Lubat Tobing, hiado diguriton buku judulna Lam Tajom dung matolpang. Lau patadahon taringot tu hadiriun ni parhobas do takahala Kristen na porsea asa tutuma lam tajom dung matolpang. Lapatanan na ikon terus do dilatih dijugulhon asa boy ibana songon parhobas manang hala Kristen na porsea natang ha porseaon na. Jika kita terus menerus dilatih dengan banyak penderitaan, maka jika kita sanggup untuk menghadapinya, penderitaan sebesar apapun itu, seberat apapun itu, kita akan menunjukkan terus menerus iman kita yang berkualitas. Jadi adong do amang inang di kerajaan Inggris, nalaho pautuduhon taringot tu pangujion ni nalau gabe pengasuh anak di kerajaan Inggris. Jadi nadil ulaun nasida imam molodang lulus di sada sekolah sian Norland College, dia tidak akan bisa menjadi pengasuh anak. Jadi ama diajari diajari mas nasida untuk membawa mobil atau menyetir, bagaimana cara menghadapi aksi teroris, bagaimana menciptakan rasa aman. Dilatih do nasida disi. Jadi di ujung nih kampus ni nasidaon college inna dibayi ujian. Apakah dia mampu untuk menjadi pengasuh anak atau tidak? Tujuannya untuk menghasilkan pengasuh yang berkualitas. Molo lulus uji nasida sian Norland College nakin. Itu hanya untuk pengasuh anak. Molo ita disokkan, molo dido isarana pangurupi, ngapitor asing pamereng tatu nasida. Kita anggap sepertinya mereka sangat rendah.
Padahal kalau mereka berhasil untuk mengasuh anak, itu pekerjaan yang berat, menguji kesabaran, bagaimana telaten untuk mengurus anak atau bayi. Di sana dibayar doi songon parsikolani nasida, itu untuk pengasuh anak untuk menjadi berkualitas. Sonari nanaing idot tasien turbukon, bagaimana menjadi pelayan Tuhan yang baik, yang berkualitas, berintegritas, kredibilitas, dan punya kompetensi. Sien tului donakin, boy borhat sasahalak, asa jupangan songon topik mingguta, dinadidok, mar hiras niroha, mar barita nauli, mangasahon di bata. Bagaimana seseorang yang terus menghadapi tantangan, tapi dia berhasil menghadapi tantangannya, itu baru kita katakan kualitas orang Kristen yang super duper hebat. Hamo kadongan nahi nahulongan di bagasan Kristus Yesus, marnida pengalaman ni si Paulus, pitor dapok rohado bohado tiki aka misionaris na masuk tu Tanah Batak. Adong do sape maradu mati martir ribana. Songon simun senliman. Molosoheado pihita tu si tuaka tahun nanengro akan laurit di sarana boy ma dibayen tujuan na tu munson liman asal nang holan mardalan itu tau toba alaya dong tujuan na ima taringo tu na mati martir ido na nang ido tadi si jadi danaki pesiol do rohana lo tulang katano na manginang alaniaha si hol di baritan nauli mati martir nakin si munson liman tetap juga karena mereka menghadapi banyak penolakan. Bayangkan kalau kita mengerjakan yang baik tapi kita ditolak. Apa yang kita lakukan? Oh lo udah mundur kan? Daripada marjea iba di pungwani, tornita do di bagasar roha. Tumagom may iba makohom. Makohom ibana dang na makohom tong hudul di si. Alay mundur do ibana maradudang rotu parmingguon. Boy do masay. Itu kualitas dari parhuriaon. Tapi saya yakin di Cibubur ini jauh-jauh lah yang seperti itu. Hola noti do tersenggol libana alani hatani halak pitor mundur libana dang olo mana fight tidak mau bertarung bahwa yang saya katakan ini adalah keberanian karena memberitakan kabar baik mangasaud di bata ikon idot tong. Jadi ala adong do tujuan yang betul-betul kita tuju menyampaikan kabar baik. Hamo kadongan di patorang si Paulus do moladong nama buah Bibel dibayar do judul ni Bibeli di pasal 2 parohaon ni si Paulus tu huria ini na bohado tu parohaota bohado tu parohaon ni si Paulus molo misalnya disuruh halak disuruh halak doko jo isiau pasti gudangan hita nasomak kalau mohon molo adong di pabuah kurangata dan kita molo didok ho ida pagoda kudo ho makatai torin na kan Pitor, ayah doon. Iba lama bagi puji-puji do. Oga bila songoni hatana torina. Ho lae molo dang tikos na diulah hoko dipasingot to. Pitor dang roho sabulan torina. Jadi hirana mangiuton musim ibana asa rotu pungwani manang na tu gereja. Molo tabu ikaw na asa roba ibana tu ingana nih. Tarira songonima dohonot tama Paulus manang gudang pe akka parsuriud dingoluna dia tetap menunjukkan kualitasnya integritasnya sebagai parhalado ni Kristus didok di ayat onom ala apostel ni Kristus dohameninna kalau dia adalah rasul Kristus artinya dia tunduk kepada Kristus dia tunduk kepada Kristus dan mau memberitakan murni firman Tuhan itu. Jadi dang ditabai dang diurangi. Di paboi bana do hadirin songon apostol ni Kristus, lau pawararaton berita nauli, jalan dan lau paburnang dirina. Ala jagoi bana makobasi, boy tang haporsion na nang pedia do pibana, na ikon marsipal libana, na ikon marporsuk ibana nakin na dihatai di bagasa turpukon, tapi dia tidak mau menyerah. Termasuk perjalanannya ketika dia pergi ke Tesalonika. Satokid do ibana nalaho makubasi disi. Satokid do ibana rapdo tuhuria Tesalonik. Alay ala adong do pengancaman di hati-hati karena pemberitaannya Kristus itu raja, maka orang-orang Kristen pun menyarankan
lau maho joho satokenin na. Lau mahibana mulak pitor di surat tonibana matul surat Tesalonikon tuhuria Tesalonik laus diberitahu nibana ma ingok ma nga diboto hamui na julu peau ditiki di Filipi peau nga huadopi gudang ni akasitaonon ingok ma molohita macari tahun itu kaya kota bapak dulu juga bukan sesukses ini. Bapak juga dulu susah sekali untuk makan minum. Molo bapakku saya juk do ridok tuau tiki marsikola do piau toridok songonon. Tabunai hamu neng borhak sikola hutaruhon. Jadi mar motor do hami molo di siatar mar kareta inna kan. Jadi molo mar kareta sarana dibuan bapak niba. Olo do hami boceng opat. Baik kok kamu mau boceng opat. Sanga do pi mar pespa. Jadi mau lo boceng opak nggak so uboto be olo madua di joloi ala jongjong mau lo pes maka bui do jongjong di jolo. Jadi wing ma hatani bapak toridok koma tabudu hamu mula ditaruh tu sikola dan mula mesti tu jabu di alak muse inna mula sikola muse ditaruh muse tu parlesan tordinna do HP hami mula sikola iba ikon tepak waktu deh ala ikon marmaham muse inna na ikon tuladang do muse iba hamu patau buhudu ngulu muna torninda matu iba tiki jadi adong do pamikirion ya itu semua karena kerja keras adong hiras nih roh ada keberanian untuk mau bertarung untuk melanjutkan kehidupan dan membuat kehidupan itu menjadi lebih baik. Songoninang si Paulus diguriton ibana pe tujuan na asa bui do patuguhon rohani halak nadong di Tesalonika. Jangan gentar kalau ada persoalan yang mengancam imanmu. Bayangkan amanginang pelayanannya betul-betul motivasinya untuk Tuhan. Hita tuisi do pelayanata. Nalo tuisi do somal manang jot taulahon. Godang do halak nama kubasi asa angur do guarna. Godang do halak nalau patuduhon potensina di parkarejuanna hanya sebatas untuk memuaskan hasratnya naik pangkat. Dan nalau martudu di mana hulau na dinggan nalau tutu dosa luhut nai. Molo hulau na dinggan totu marbungarad do hatani di bata di tempat au kariju. Kan ido manginang. Bukan untuk supaya kita dipuji-puji, supaya kita harum namanya, tapi karena orang lain melihat halak Kriste do naik pangkati, ibana do nama bon hati gora do hasitongani, ikonido konsep utama dan jadi dang paburnang-burnang diri. Taidama di ayat tolu di patuduon ibana parohaonna. Aida dan nalilu manang mangasi manang marakal hami lau mamudai hamuninna. Jadi adong dohata ni halak bata amanginang dina didok songonon. Unang matagak mida rupa mabiar mida bohi. Unang pasonang-sonang rohani jolma pasonang-sonang rohani di batama. Jadi terkadang kita hanya untuk menyenangkan hati orang walaupun itu salah, apalagi itu akan namar pangkat, namar huasoi, alai itu akan napogos, nasomar diha-diha yang kita anggap remeh dengan pekerjaannya, mungkin dia hanya sebatas tukang parkir atau yang mar tiga-tiga cendol do lana asing, pitor asing do pamereng tak asing muse carata laho mangadupi akan namorajongi, jujur doi masai, alani ido sotung mardikan hita. Manang natabain tarhirana laho mabuat rohani jolma hita lau mangulaon nadinggan. Jauhlah itu dari kita kehidupan yang seperti itu. Molo naing do totu dengan pakubasyota dimanapun kita berada naparjolo unang mabuat rohani jolma. Motivasinya akan kelihatan ketika dia mau hanya sekedar dipuji-puji. Dungi unang marhata lemes-lemes atau bermulut manis. Ketika kepada orang yang jauh dari kemampuan yang kita harapkan, kita mengatakan sepertinya berani untuk mengatakan yang benar itu. Alai tikina pajupang dok akan namar kuaso, namar pangkat, namar rajong ningon, pitur mabir riba nama katao natikos nasitong mabir tu si anon gabila dihosomi au sotung diblokir anon sion WA tornin na do tor mabir tong. Ada seolah-olah ancaman,
Tapi ancamannya itu ancaman yang membuat dia takut untuk memberitakan yang benar. Alai molo totu pakubasyon na nalaho pilihat tadu itu Tuhan, pasti dia mau benar-benar melakukan dan mengatakan firman Tuhan itu dengan sebenar-benarnya. Jadi dang mardikan pabahinana tu akana asing songon si Paulus na marbarita nauli. Jadi memang betul-betul dia menunjukkan semakin dibabat, semakin merambat, nang pegudang akaparaluan di hati hai, dia terus mau memberitakan kabar baik untuk Tuhan. Dungi didok mamuse amang inang di ayat na papituhon. Alai basardo kami di tonga-tonga muna songon ina-ina na pauli-uli geleng na ninna. Dipakai kata ina-ina. Kebanyakan orang menganggap kalau udah dibilang ina-ina bermakna atau berkonotasi negatif. Dan ina-inau intorin na datong kan, molo ina-ina di dokon hirana nojor butian mapangalahon yon. Alai turbukon lau pabuahon songon ina-ina menyatakan adalah jamak. Jalan yang dohonon na disi tabayak kom majolo akaina na naung marianakon ditiki na dibortea do peda danaki molo pas mangai acit si taonon na nalaho mabuan danaki dibortean na boydo tahilala nang mungkin majo margati majo acit butuh aku tua mata dilean nang mungkin dak kiamasay dan kita manang na dilebung na peamatay belum tentu boy pitor mago acit ni butuhanay belum tentu. Alai dohono tama dang mungkin muse danaki misalna ditujangi ma butuhan ni omak na di bagasan ni sarana dohono masongoni datong dohono ni omak nai jugul mahotorin na kan tor di pastapon butuhana dang mungkin ni geriana nang cipe di tahun ni bana tongdo disayang-sayang ninna geriada muncul ma edukasi ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali sebagai sang surya menyinari dunia. Jadi betul-betul Paulus menggambarkan ini dengan metafora songon ina-ina na pauli gelengna. Bohasi Paulus mangarorot akka ruas nanaong ni dalananna songonima na digobarhon songon ina-ina pauli-uli gelengna di bagasan kasih sayang holong ni roha dungi di bagasan keramahan halabohon dang pitor gasa-gasao ni nataon wasa madokko torin na kan dang songoni gabi huingo mabapaku muse molomulak kami molomulak mabapa sen parkarejuan namang inang puasa huatai bapakku ala baru malum sen sai jadi masih olau jadi molomulak bapa sen parkarejuan alamar RX King doi bana sanga terbigi tong suara ni motorna sen na daw o nga ba be mardiri ma akay botok kutolu dang do bea wala nga pabalgahu molo misalnya di patu panang carita honon Roma kada danaki akay ito niba torido ko ma i bapak pulang hinatong las marohani bapak tong jadi molo nang tu dapur asbes na atarna podok don molo diangka misalnya iboto niba saat tu gijang honan tuas besi lasir rohana ditikin na law mangangkat na parjului lasir rohana mangangkat gogodo petong nang pe baru mulak karejo tahi anak bapak ini enak sa matong tuas bes dapaduan nga mulai biat cik guting na alay tong do diusaw ni bana mataringo tu nalaw pauli-ulion geleng di bahay mamuse paduahon dungi nga mulai mate kijo patuluhalion na rohana ala tuluy botokko na patuluhon tardo bapaon mahatana wingo may torido ko buah sama dong sudeon torin nama ditiki wingot hatani bapa jadi nalau do disi ikan zaman dulu ya manginang ya tetaplah KB keluarga berencana molo sotolap unang pagoda ku gelengi kan idon waing asa boy jamot pauliulon geleng asing do si Paulus nalaho mangaramuti aka nanihubasan na berbeda sekali jadi molo songon natoras patuduhon mahadiriota songon natoras na pauli-ulion geleng betul-betul jaga imannya supaya dia mau kemana saja berangkat kita tidak begitu khawatir sekali
Jok nahalak molo neng borhat iya nakon na tu pangaratuan pitur gasa-gasao doon. Wingo na tikimu se neng lao maau makubasi dia KBP Penang. Dakedo pe auto luar negeri tiki. Lagi-lagi saya bercerita tentang bapak saya. Torido bapak hom masongonon. Telepo jo ina. Jadi bapakku tipe naso olo naso malo patol hason holong na. Jadi betul-betul kampungan tradisional cara untuk mengasihi borunya. Dakiai ahalo moroham boru dakiai. Jadi molo neng adong pesi hata honon na ikut tuang mak doi. Oh ma papa satu tua. Jadi hira cinta segitiga do kami. Imana huida sian keluarga. Nah pagoda-goda konau. Peter hira-hira satu ngajom dung di pesawat tiba. Ning sak namai narohana kan. Telepon jo burtai. Torina bapa alas olah na otong buruna kan sanga mago buruna telepon jo torina na tong di telepon matong baik kok kamu mah telepon biasa menelepon tuh luar negeri diisi 50 sana 50.000 holan mandok halo nggak mati ima alani holong tapi tidak beralaskan tentang yang kita yang tahu itu. Jadi ikon adong doroha porsea diramoti di batado ibana. Manang di dia pe anakku, manang di dia pe amatakku, inatakku. Tapi jangan juga terlalu percaya. Kalau sudah ada sesuatu yang mencurigakan, perlu juga istri seperti intel ke suaminya, suami ke istri. Itu tidak salah kalau pada koridor, tapi jangan berlebihan supaya semuanya terjaga. Si Paulus pesongonido, jamot ramut dibain bohado haporsion ni halak Tesalonik, asa unang magopo haroron ni si Paulus, jalan memang dang magopo ganuk halak na laho marbarita nauli. Dengan keberanian yang tangguh kita pasti bisa untuk membuat segala sesuatu makin banyak yang percaya kepada firman Tuhan. Terus mahita lau maka tahun berita nauli di bagasan hiras niroha keberanian di sini bukan nalau mangasangi ala beteng bapakku gabe mangasangi mau tuhalak dang disi, tapi keberanian yang beralaskan karena kita berintegritas, kredibilitas dan juga punya kompetensi mangasahon di bata. Unang lupa mangasahon di bata. Asa di pasu-pasu di bata ganup akka pangulota di dia pehita mangula. Amin martangia kita. Jahuma di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Maulia te Tuhan. Di pasatrohan nami tuho di leoko hami hai pason. Pajupang di bagas coromon mamujiho dohot manangion barita nauli. Pasu-pasu hatai Tuhan nang sahat diami. Asa marbungaran hatai boy hami marhiras niroha. Pajong jokon hati goran hasitongan dalam nami may marbarita nauli mga saoko. Di patau hodo hami Tuhan marhiti hagogontod di porbadia. Ali di batama nami